TV yɛtba sãn bɩ pagb ra pa d pʋʋs la ne waoongo tɩ yaa d kiba yaa ne moor wakat la woto tɩ d na n dɩk kibã sẽn be n taas yã. D pĩigda da kiba yaa ne Burkina Faso tʋʋm no-kãseng ning sẽn geta kẽna yelle, sor zug kẽna yelle sẽn maan yam yãkre sẽn na n yɩl n kẽes b toogo tɩ sor zug sãn paoga booge. B yãka yam n na n dɩk karen-biis sõor sẽn tat bãmb 80 n kõpa bãngre sẽn na yɩl tɩ karen-bi-kõense sã n lebg n kẽng b karengã zĩisẽ, bɩ b rɩk bãn-kõngo n taas b karen-bi taasã sẽn na yɩl tɩ sor zug sãn paoga tõog n wooge. Karen-bi-kõens me wilgame tɩ b na n paama zu-noogo tɩ b yãagba tɩ b bao wẽneba sebre b sẽn boond tɩ permis de conduire sẽn paas zug n bende. Bãmb mensã na n tõog n yaa kaset sõma rãmba n kẽes b toogo sor zug sãn paoga na wooge. D paamda vẽenem ne Ami Valien. Ned pãnga n tõog n boog sor zug fõoba sẽn tɩ yɩɩda karen-biisã wɛɛngẽ. Ad yaa wotone la ONASER sẽn gete sor zug kẽna yelle raabo sẽn na n yɩl tɩ b raabã paam pidsgu. Ad b yãka karen-biis 80 sẽn n be lekolsã pʋgẽ get sor zug kẽna yelle n na n paas bãngre. La tʋʋm kãngã kell n yɩ wakato tɩ ONASER kõ b lohorem tɩ b na n paase examen wã sẽn kɛɛr ne permis wã b sẽn boond tɩ A1EA wã. A Adama Kuroogo yaa ONASER taoor soaba. Tõnd tẽrame tɩ yẽnda bãmb koɛɛgã paama lokre. Tõnd formation kõngã, tõnd n ning Club de sécurité routière, tõnd yãk yam bala tõnd bãngame tɩ yaa bũmb n tõe n sõnge tɩ accident rãmbã booge. Tõnd leb n dɩka no-kẽndre n na n tõoge. Tõnd zoe n kõ bãmb tɩ bõol bõonse, panneau stop rãmb na n zẽgdẽ a ne zãmsg bil-bilfu. Rũndã wã yaa n na n sɩng zãmsgã menga tɩ bãmb mengã bãnge tɩ b sã n yet tɩ code de la route a võora yaa bõe, b sã n yet tɩ circulation routière, panneau rãmbã n be wa, feu rãmbã n be wa, b mi n dẽ pɛɛl pɛɛla tɩ yaa no-zaala rãmb nengẽ wã, wãn wãna li tõnd tog n kẽne sora zuku tɩ fõeb ra fõ ye. Donc formation wã a biisã yaa woto. Ya 2019 a yʋʋm la viglg na kẽnd kãngã sẽn na yɩl n tõoge n sõnge ONASER tɩ b lagem taabã sagl koambã sẽn kẽede ne sor zug kẽna wɛɛngẽ. Karen-bi-kãensã sẽn be lekols wã n get sor zug kẽna yella hal n tãag kaane ad b ra pa maand b tʋʋmã ye. La sã n yaa ne karen-biisã taoor soaba, b wĩnigame tɩ yel-kãens fãa gilli yaa sẽn kẽede ne bãmb sẽn pa paame bãngrã paoosgo n na tõog n tɩ rɩke n tas b karen-bi-taasã. Moasã zu-le kãng paama tɩɩm tɩ ONASER sẽn be ned pãng pʋgẽ wã wĩnigame tɩ bãmb kẽesda b toogo n na n sõnge kom-kãensã sẽn be lekolsã pʋsẽ wã. D kell n kelga Adama Kuroogo. Tõnd ministre, ministre Vincent Dabirgo, ministre de transport, bãmb meng rɩka sardo tɩ tõnd togame modge tɩ karen-biirã pa sora zug ye accident poorẽ ye, tɩ bale bãmb le beo neera. Yẽ na n kɩte t'a kõ tõnd koeese n kõ tõnd no-kẽndre tõnd na n modge tɩ kambã b zoe n ning sula n tõog n zãms taaba sora zug goama tɩ boond tɩ code de la route. B leb n tõoge n wilg b taaba tɩ sora a tara yel-bũna, a yel-bũna me tõnd sã n maan gũusgu tõe n tõogame tɩ yel-kãens ra ta tõnd ye. Tʋʋm kãngã ONASER sẽn maana ad yaa kiuugã naas loogr poore b sẽn kõ sore tɩ b tʋʋm kãsengã b sẽn boond tɩ campagne nationale la na sɩnge. La yaa koreng yʋʋmde koglg sẽn be la yaa karen-biisi na maan bãmb 80 sẽn yi lekols na maan bãmb 100 sẽn be wogdg kaane la sẽn paame bãngrã paoosg kãngã wã. ONASER wĩnigame tɩ bãmb na n yalga projet wã tɩ ta écoles 90 sẽn be Burkina Faso kaane wogdg loogr poore. Ad yaa Bobo Dioulasso lekolsã n na n paame bãngr paoosg kãngã rasem sẽn wate. D na kell n pa yõ-koglga wɛɛngẽ tɩ Burkina Faso põb-yĩngã sodaase leokda ministɛr ninga sẽn geta kãdemsã la wik menga bãn-gɛɛga yelle. D kɩtame tɩ ministre Clément Sawadogo zẽk b naoore n na n tɩ kaaga b tʋm no-kãsemsã yiibu. Yaa põp-yĩngã sodaasã zaka n paase põp-yĩngã tʋm noor ninga sẽn geta nin-buiidã koglgo. Rẽ fãa yaa sẽn na yɩlẽ n tõog tɩ minim kẽ tɩ b tõoge n tʋm ne taaba. D paam vẽenem ne a Sanata Sere la Berẽ zãmb belongo. Ministr ning sẽn geta kãdemsã la wik mengã bãn-gɛla yelle yaa sapeur pompier rãmbã zaka la Clément Sawadogo na n tõog n tʋg n pẽgba la filba. Dẽ neb me sẽn maoode tɩ yel-buud toor-toore sẽn kẽ ne sor zug sãn pɔgba la bugum me sã n wa tʋg n yõk zĩig ninga bɩ b tõe n tẽbe n kiisa. B sẽn leb yaa kãdemsã roogã n get b yelle yaa rẽ n so t'a Clément Sawadogo na n pɩʋg n kaaba la pẽgba neb sẽn nidgd pãnga. La rẽ beenrã yaa tʋʋm noor ninga sẽn maooda tɩ na yɩl tõog n kogl nin-buiidã n dɛɛgba. Bɩ d kelga Clément Sawadogo. Tõe yeelame tɩ rũndã raarã tõnda rɩka lame n na n ges wala. Tõe n yeelame tɩ yaa ninsaalbã yõ-koglg wɛɛngẽ. Bala sã n yet yõ-koglgã pa sécurité wã, bala wa police bɩ gendarme tʋʋmde neb me n be tɩ yel ning sã n wa kẽ tẽngã, yaa wala inondation rãmbã, koomã sẽn nib n wa sãam zagsã, yaa wala bugum sẽn nib n wa puk zĩig ninga, baa sora zug accident rãmbã, neb n be tɩ bãmb tʋʋmdme la rẽnda sẽn na yɩl n kogl nin-buiidã yõa sã ne nasaar rẽnde boondame protection civile. La nin-buiidã sẽn miin tɩ yɩɩda yaa sẽn boond tɩ sapeur pompier rãmbã. Dẽnd bãmb tʋʋmdã la tõnd sẽn yik yibeoogã na n gesã. Bala b tʋʋmdã pʋgẽ, b yaa sodaas, yaa sɩda sapeur pompier rãmbã yaa sodaase, la b tʋʋmdã pʋgẽ yaa tõnd ministɛɛrã n get b tʋʋmdã. Dẽnde yaa tɩlɛ tɩ tõnd gese b sã sigl ne b tʋʋmã modɛn ninga tʋʋmã na kẽnerã sẽn be neng ninga, la tõnd sẽn tõe n maan bũn ning me n sõnge tɩ pãngã paase. B tʋʋm me sẽn pa nana hal tɩ zu-loe bɩ a pʋgẽ. A Clémence a wodg wilgame tɩ bãmb na n sẽbga b sʋka n mao tɩ zu-loees nins fãa gill kɛpɛ sẽn tarã bɩ b tõog n paama tɩɩmã. D kell n pa ne Clémence a wadgo. Gesgã pʋgẽ d yãame tɩ sapeur pompier rãmbã haa sɩda b sɩd modgdame tɩ miime tɩ yaa tɩlɛ tɩ d ges tɩ tẽngã tõre, Burkina Faso tõrã région rãmb 13 bɩ région pʋgẽ fãa bɩ sapeur pompier rãmbã tar sul beene. La sã n yet sullã, rẽndame tɩ b me b roto, rẽndame tɩ b kõb mobilã, ambulance rãmbã, rẽndame tɩ b kõb tʋʋmã teedo n na yɩ tɩ b tõe n tʋme. Rẽnd pa bũmb yaa nana zãnge la baasgo yẽnegd n watame. Rẽndame tɩ d le nid pãnga tɩ wala yella woto buud sã n wa bɩ mikame tɩ tõnd me tẽngã tara tõogo sẽn na n yɩta tao n gɩdg tɩ wẽngã ra paam nin-buiidã vɩɩm ye. Yɛ sababu tɩ mins ninga sẽn geta kãdemsã la wik mengã bãngɛla yelle na n tõog n maan sũ-noogre tɩ bala yʋʋm 301 sẽn looge sapeur pompier rãmba Burkina Faso ka b ragenda yaa bãmb kob soobe, la rũndã rap yaa bãmb 300, tɩ pagb yaa bãmb 129. A yɩa sababu tɩ yɩ pẽk buud toor-toore la Clémence wadgo na n dɩk n taas sapeur pompier wã. Na n kell n pa goos nerẽ wã tulg yã tɩ tʋm no-kãseng ninga sẽn gũusda goos neemã koglga ligdã sẽn yɩ to-to wã, b sẽn boond tɩ Cour des comptes maana vɩsgo tʋma buud toor-toore b sẽn komse n tʋm yʋʋm 301 la waya sẽn kẽed pʋgẽ be wilgame tɩ zu-loees zĩnda ka tɛka. Yaa sabab meng tɩ goos nera lig rãmba kẽ moogo sẽn dat n ta CFA wa ligdi million 101 la sẽn kẽed ne dẽra ye paase b rɩka na-kẽnd paalse n na n tũ ne d paamda vẽenem ne a Bérénger zãmbilengõ sẽn kʋms pʋɩt ne do. Cour des comptes sẽn yaa tʋʋm noor sẽn gilgd n get tʋʋm noyã tʋʋmã sẽn yaa to-to tɩ b boond rẽnda soaba tɩ rapport de la Cour des comptes. B maana gilg n gɛsga la wa n tɩ zĩkame tɩ kɛgr buud toor-toore n be tʋʋmã zĩisẽ, la b gilg n ges kãngã b maana vɩsgo kʋdg logtorã yiri lona bee wã la tʋʋm noy buud toor-toore. A Mumunu Dao bãmb sẽn yaa yel-gẽesd kãngã taoor soaba, b wilgame tɩ kɛgr buud toor-toor ning sẽn be a beenrã a yaa kẽengo bɩ d kelgba. Kʋdg hôpital la tõnd tɩ gesame tõnd n tɩ yẽ be tɩ wẽnda seka togsga yaa wʋsgo, la d sãn dɩk makre wala tɩta wɛɛngẽ wã, d mikame tɩ tɩta b sã n yɩ b na n komande a wata retard. Wakat ning retardã yɩ b yaa wala ka-mɛɛgã zĩig da bãmb kẽnd n daa tɩ ninga wã a ka be ye, t'a sã n wa na n wa ne tɩ wakata loogame. Tõnd bʋl n yẽ meng tɩ wala peesmã n boonda soab tɩ oxygène tɩ ninsaal sã n yɩ b n lebg bãad sã n yɩ b n yaa kɛgeng wʋsg tɩ b rat b ninga vʋʋsmã t'a vʋʋsdẽ wã, wakat ninga t'a tara sẽn 51 yaool n wa wa. D leb n gesa wala tʋʋmd n kẽer wala lona be wã, yãmb mim tɩ loterie wã sẽn tʋm tʋʋm ninga wã, nebã sẽn tõodã yõodã sẽn watã b rɩkda lame tɩ yaa tẽngã manegr la b rɩkd n manegde. Zĩ-kãngã wa mikame tɩ b toola ligdi tɩ b tɩ kõ bagre pagba n da rat n wedr muyã n koosdẽ, fʋkd muyã n koosdẽ. Ligd kãng tãan rũnnã hal 2014 yʋʋma yopoog rũnnã wã. Ligrã na pa ta ye. Ne kẽngã taoor n wilgi tɩ tʋʋm ne kãens rãmbã zu-loeesã woto buudã wat n be beendrã rẽndame tɩ b yik n sẽbg b sʋka la b bao neb n zĩnig vẽeneg beendre tɩ bãmb me na n getẽ tɩ kɛgr sã n wa tɩ be n be b tõe n remse d kell n pa ne Mumunu Dao. Tʋʋmda tara no-kẽnd kõn tog n tʋme bala yãmb sãn tʋm tʋʋmde gũusg n be be tɩ yãmb tog n gũusde yãmb tog n tara ne t'a be kɩrenga n mi gũusd n get yãmb n kẽng to-to sã mikame tɩ kẽnda na wa tɩ gesame mikame tɩ tʋʋmda ka na n baas sõm zãnga a tog n zẽka nug n togs wilg tɩ a gũusd tɩ ka wa ka na zemse yaa woto dũni tɩ mikame tɩ tʋʋmdã sãn tʋmne bũmb bãmb fãa ka be ye bala tʋʋm buudã fãa yãmb sã na n tʋm yãmb tog n tara ne t'a yɛs n getẽ bɩ tara soɛs n tũudi tɩ yãmb mi tɩ yãmb sãn tũ yẽnda a mim tɩ na n tɩ rɩka y kãande. Yɛ 2000 la yʋʋmde la b tõog n lugl Cour des comptes tɩ bãmb gilgd n get tʋʋm noya n tʋʋmã sẽn yaa to-to kɛgr buud toor-toor sã n bee beendẽ b wilgame tɩ rellame tɩ b yik n sẽbg b sʋka n ges tɩ nif kaset zĩindr tʋʋm pɩdg pʋgẽ tɩ sã n pa rẽ a remsg yaa toog nanda. Barka d na n kell n pa rẽ wilg yã tɩ yaa pipi sɛk la woto yʋm 121 pʋga Burkina Faso minista ninga sẽn geta kooba la kooba zĩis manegr yelle tʋʋm no ninga sẽn geta lit la sẽn sɛg taaba la b sɛkame yaa rĩ sẽwga sẽn yɩ a soaba la b mag yã la wilgame tɩ sõmbame rɩtɩ d zĩndame baa tɩ yõkg kaalem sã n wa tɩ kẽ sʋka la b maana gãng gɛsga ne sẽo ninga sẽn wata wa na kẽnd sẽn tõe n dɩk n tõog n yãage koadba d paamda vẽenem ne Ami Valiã. Ad rɩt la na kẽndrã a yaa bũmb sẽn yaa sõma yaa woto ne la mins ninga sẽn geta kooba yelle wilg yã sɛkta kãngã sul-kãseng ninga sẽn geta rɩt la beoolg yell sẽn viglga rõanda yʋʋmdã sul-kãseng kãngã sẽn maan vɛɛsgã buud toor-toora b wilgame tɩ rɩt la na kẽndrã paama pãnga n yɩɩd yʋʋm 40 wala yʋʋm 40 sẽn loog wotone a Salif Wedraogo yaa mins ninga sẽn geta kooba yelle. Tõnd zug yɩ noog tɩ saga a sɩnga wa pa na nin-sõma ye la wa n baasa sõma la yẽ wã kɩtame tɩ président du Faso kɩ tõnd da engrais namba ne bũmba fãa n kõ ka-kaoodba la tõnd yãame tɩ rõndã a kooba tõnd n paam kooba rõndã wã a yɩɩga yʋʋm buud fãa depuis tõnd d hal yʋʋm 40 wa taa rõndã wã yaa rõndã la tõnd kooba yɩ sõma n yɩɩd wa bũmba fãa la yẽ wã fãa tõnd lebg n yãame tɩ nerẽ wã me tõnd yãame tɩ insécurité wã yĩnga kɩtame tɩ zĩis taab pa tõog n ko ye la sẽn pa tõog n koosã tõnd yãame tɩ tõnd rendement namba augmentame, c'est à dire pʋta production namba augmentame yẽ wã kɩtame tɩ tõnd yã tɩ yaa sõngr buud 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 sẽn yi wã n wa n kɩtɛ la en tout cas rõnda kooba sẽn le sõma wã. Sẽn kẽnd ne gʋʋlgã wɛɛngẽ ad b wĩnigame tɩ tʋʋm wʋsg n tʋme rõanda yʋʋmdã rũmsã sõngr yĩnga hal baa ne zu-loeesã buud toor-toore ka koadbã sẽn yãte b kooba wɛɛngẽ wã sã yaa ne mins ninga sẽn yeta kooba yelle b wĩnigame tɩ hal baa ne rõanda yʋʋmdã kooba sẽn yaa sõma wã ade région kẽerba wala noorã soolme n na wa paam zu-loeese sẽn kẽ ne rɩt la wɛɛngẽ la rẽ pʋgẽ bãmb degsã na kẽnda buud toor-toore sẽn na yɩlẽ tɩ zu-loees sã n wa kẽ bɩ b tõog n paam rɩɩbã. Gesame tɩ sẽn na n modge tɩ rɩbã paam zĩigã fãa tõnd leb n da beooka bũmb-buudã tõnd n da ki wã tõnd n daada rɩɩbã ne SONAGESã yaool n dɩk mosã pʋgẽ pak boutique namba zĩis ning tõnd sẽn yã tɩ na n yɩ tooga d na yɩl tɩ nebã paam n da ki wã tɩ paam n da ka-maana tɩ paam n da bũmba fãa põm-põm-põm donc yẽ wã rat n yeelame tɩ tõnd sẽn be ka wa gouvernement wã tõnd getame zĩig ning tõnd na n yã tɩ na n yɩ toogã tɩ zĩig ning be tɩ tõnd beeme tɩ ki wã beeme tɩ ka-maana beeme tɩ tõnd get n na n maana wãn to n na modgɛ t'a ta zĩ-kãensã. Sẽn na yɩl n toog n doke zu-loees nins b fãa gilli sẽn kete rɩt la wɛɛngẽ wã ade sɛkta kãngã pʋga sulla kell n maana kosd buud toor-toore kosd sẽn kẽede n na n dɩk na kẽndre tɩ rɩt la sek Burkina Faso nin-buiidã rõanda yʋʋmdã la kosd kãensã fãa gilli ade ministre Salif Wedraogo wĩnigame tɩ b na n dɩka lame n tas goos neerã taoore tɩ b maan vɛɛsgo n tõog n dɩk na kẽndre. Na gʋma kʋdemda yell masã tɩ yaa zu-vɩs-rãmb sẽn gʋlsdb sɛba tɩ yaa Ibrahim Wedraogo yaa sibra sẽn looge janvier kiuula sẽn 13 la b sɛg kɩba kɩtba n wilgi bãmb sẽn yãk yam n na n gʋls Burkina yembr yʋʋr yĩnga yaa ãnda la bãmba Rafael Kud Wango Kwame sẽn da yaa leeb kãsengã sẽn yãk yam n na n kẽes b toogo politika wɛɛngẽ b tol n paama député mda naam neda sẽn yaa soaba. B gʋlsa fãa ningi seb kẽng pɔs n tar seba neng sõona maane bãmb koabga la pistã. B saga kɩba kɩtba n wilg sibra sẽn loogd paam vẽenem sẽn kẽed ne bũmb nins wã to kɩ tɩ b yãk yãmb na n gʋls sɩbra yaa ne a ami valẽ. Seb kãngã tara seb vãad koabg la pistã la a lebg n gomda opérateur économique sẽn sɩng to-to wa tɩ kẽesa menga politika pʋga. A Ibrahim Ouedraogo sɩ ya sebra soaba ad ya pipi la woto ne b sẽn kẽesd b toogo sɛba gʋlb wɛɛngẽ la b wilgame tɩ seb kãngã gʋlsgã a yɩ bũmb sẽn yɩ korengo n kõ bãmba. Bũmb ning n kɩta tɩ b na n gʋlg zʋga yaa zʋgla zʋgda yaa zʋg sõngo pa ned sẽn welgd buudu, pa ned sẽn welgd tĩim dãmba, pa ned sẽn welgd parti politique dãmba, yaa neda n tʋʋg yaa neda t'a pelga kegmame, yaa neda sẽn pa yɛɛsd yẽsd na maan. Donc mam gesame tɩ yaa zʋgd sẽn yaa zʋg sõmse n tõe n sõng tõnd fãa yĩnge tɩ tõnd n wa dat maan bũmb ninga bɩ d kelgd pɛlga, en tout cas n tʋme la d põsɩ ne Wẽnde tɩ na n zemsame. Seb kãngã b sẽn pʋɩ zĩisã tãabã lebgd n gomda ball balle député wã vɩɩmã sẽn yaa soaba. Pipi zĩigẽ wã yaa député wã sõmdmã yelle la b gomda. Yiib soab zĩigẽ wã yaa député wã tʋʋma b sẽn sɩng to-to wã na n tɩ baase politika pʋga. La sã n yaa ne a Rafaɛl Koama, b wilgame tɩ bãmb mi seb kãngã sẽn gomda gom nins b fãa gilli bãmb vɩɩmã pʋgẽ wã. Tõe n yeelame tɩ mam sũur yaa noor rũnna tɩ m yãame tɩ mam zoa mam yao n tagse tɩ bãmb na n gʋlsa livr mam zugu n wilg mam zɩgdo sẽn yaa to-to. Miime tɩ tõnd nin-kẽem yeelame yẽ ka rɩkd ne zɩg yĩn tʋg yeng rãmb zɩga soab n na n maan tɩ yeng rãmbã bãng a zɩgdã sẽn yaa to-to. Donc m tagsdame tɩ n wa n tõog n tagse yetã na n dɩka mam zɩgdã n togs yeng rãmbã, mam ka tar noor n pʋʋsda ye. M pʋʋsa barka tɩ sã n yɩ ne librã a wilgame tɩ ka wala n naaneg buudu la a naand ye yaa yel sẽn yaa yel sɩda tɩ mam tẽeda t'a sẽn togs woto wã yaa sɩda. Yaa ned sẽn be sũ-noog pʋgẽ la sẽn zek b naoore n na n wa zĩnd seb kãngã pakrẽ wã b sẽn boonde tɩ dédicace sɩbrã janvier kiuurã sẽn 13. Député wa kellame n pẽge yam yãkr ninga sɛb gʋndã sẽn maane sẽn kẽed bãmb vɩɩmã wɛɛngẽ wã. B kell n le gãda losormã n kell n bool sɛb gʋnda tɩ b kẽng taoore ne b tʋʋma. Sɛb gʋnda roga 1991 yʋʋmde ar bolle sẽn yaa Passoré province wã la neda sẽn kẽesa toogo pipi woto ne sɛba gʋlb wɛɛngẽ wã yaa karen-saamba n karem ne balle soolmo. Dɩl yaa ne arbolle bɩ yẽsenga sebr la na n kell n pʋʋs ne taaba la d kõ taaba sɛka beoog tɩ kibay sẽn be bɩ le wa rɩke n le pʋɩ ne yã sẽn na n kell bɩ naab wẽnd-doos n kõdo n mina.